Assalamu alaykum, mag-subscribe iban i-click in bell icon ha supaya ma-notify kamu bang sawpama awn manga next video. Shukran. الحمد لله. الحمد لله حمدا لا ينفد. أفضل ما ينبغي أن يحمد. وصلى الله وسلم على أفضل المصطفين محمد وعلى آله وأصحابه ومن تعبد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In katan sanglit iban pudji tuput tunggal pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu in panangliti iban pamudjihi, wayruun hugnaan niya, wayruun tubtuban niya. Iban sarayaw-rayaw, saafdal-afdal, amu in patut tuud sanglitun iban pudjihun sin kitaniyu, amu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' salawat iban salam duun ha sarayaw-rayaw amu in napi' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, iban pa katan pamilya niya, iban sin kasahabatan niya, iban sin katan hisiyu-siyu na in nagtag-ipun, iban simumba pa katunggal sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan manga kiyaulungan sin Allah, yari aku maniyu'-tiyu' dumihil pangadjian kaniyu. Dayn ha manga salingkat-lingkat hinangun sin bariman pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, puas siya manga huminang sin katan daakan, pagsambahayang, pagpuasa, pag-ibadat, pag-amal, iban sin katan unu-unu na ibadat. Amu in laung ta hinangun niya, ha puas siya yadtu himinang katan. Dayn ha manga sarayaw-rayaw hinangun sin bariman pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amuna in kontento siya. Ha? Kontento in kiyaawnan niya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nagririda siya sin unu-unu iyanughara' kaniya sin Tuhan niya Rabbul Alamin, sibu' da manahut, pamaaslag, tiyu'-tiyu', iban sin mataud. Ha? In piyagsasarang-sukulan niya yadtu katan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piyagsasarang-sukulan niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun sumud pa lawm pangatayan sin bariman in amu in pangdada' atawa kan biya' manga magreklamu siya sin amu in kiyanughara' kaniya sin Allah Ta'ala, mayta' biya' ini, mayta' aku biya' ini, mayta' biya' ini in kabuhianan ku, mayta' biya' ini in kahalan namu', mayta' biya' ini. Bukun, di' siya magbihadtu. In katan yaun, in kiyaawnan sin amu in mattan tuud, mattan tuud in pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in mattan tuud gimawgut marayaw. Amu in pagbasahun bukun gaunggang. Ngānan na jaba nag-iman sa gaunggang in ha lawm. Na bukun gaunggang in ha lawm. Punud tuud marayaw in amu in pag-iman ha lawm sin pangatayan niya. Piyag-iimanan niya in katan, bukun sadja pini'. Baga in pag-iman ta ini dayn ha rukun iman, unu, magparachaya pa Tuhan, parachaya pa karasulan, pagparachaya pa manga kakitab-kitaban, amu in kitab munazzal, iban sin amu in pagparachaya pa adlaw kiyamat, pa adlaw paghisab, pagbangun dayn ha lawm sin kubul, pagkahagad pamarachaya dayn duun ha sukud, ha gantaan, ha qadar, mangi' na ka atawa kan marayaw, in katan yaun manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay yaun di' ta pi'un bang hawnu duun in pag-imanan ta, subay pag-imanan siya katan. Sin pag-iman amu in samuwa, iban ti'mud ha lawm sin pangatayan ta, jukup-jukupan. Pagbahasahun 100%. Ha? In pag-iman tungud madtu pa rukun iman unum. Na dayn ha sabab yan, in pagbahasahun ta ini amu in sukud sin manusiya'. Unu-unu in hal, kahalan mu di ha dunya. In miskin na kaw, atawa ka in dayahan na kaw. Labi awla, ibichara ta in miskin kita, karna' mabanus dayn kātu'niyu. Amu ini in hal taniyu. Sa' in bar-iman, di' yadtu hikarihil hiluhala' pa lawm pikilan niya. Di' yadtu hikarihil laung sin Tagalog sagabal ha lawm sin atay niya. Amuy mahinang parsababan hikalamma sin pag-ibadat niya. Hikalamma sin pagtag-ipun niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in katan unu-unu in jimatu ha kabuhi' niya. Karna' in Nabi sallallahu alayhi wasallam, piyagsipat niya in bar-iman, amu in siyabbut ha hadith yadtu. Amu in عجبا لأمر المؤمن. Makainu-inu. Makaajaib sa, laung sin Nabi, in pakaradjaan sin bar-iman. Mayta' makainu-inu in pakaradjaan sin bar-iman ini? Mayta' makaajaib? Karna' in katan pakaradjaan niya di ha babaw sin dunya, katan sin hal niya di ha dunya, ha bar-iman, para kaniya marayaw katan. Marayaw katan. Wayruun, di' siya magtali' biya' ini, di' siya magtali' biya', di', marayaw katan. Na, bang siya ragpakan sin amu in pagbahasahun ta ini musibah, ha, panandas, tutukasan, andu' in hinangun sin bar-iman, wayruun kadugan mu pamungmung way. Wayruun kadugan mu amung ligaway. Wayruun kadugan mu, biya' ini mayta' kita, biya' ini mayta', biya' ini mayta', biya' ini kawianan ta, miskin kita, kita pa sa bilaw nag-ibadat, mayta' kita biya' ini, ini mayta' kita hinang biya' ini, ini. Wayruun kadugan. Atawa nagtatali' na hadja, biya' nangangannal na hadja. Sambil ha lugay niya magtali', ha lugay niya mangannal, nangangannal, nagtali', mangannal, magtali' na hadja in hinang niya. Sambil awn waktu sabab sin amu in utuk niya yadtu biya' manga mapinda na. Kumangi' na in biya' daganan sin pikilan niya. Na amu na in tau magpakamatay na. Amu na in tau pagbahasahun ta magdugsu' na. Amu na in tau magtimbak na. Amu na in tau maggantung na. Mahi. Sabab bukun marayaw in kapusut sin pag-iman duun ha kadar mangi' iban marayaw didtu ha lawm sin pangatayan niya. Bukun marayaw in kapusut. Bukun marayaw in biya' manga kakuwan. Na ha pagtalian niya mahinang niya ini biya' tu. Pagtawagun ta depress. Ha? Biya' di' niya na kaya. Biya' sa magtali' na hadja sin problema. Pasal mayta'? Pasal mahi. Pasal in kabaan niya abutun niya in parkala' di' niya abutan. Pagbahasahun, amu in kabaan niya maka niya in bulan, misan di' niya makawa'. Kabaan niya ugtungun niya in suga, in bulan niya yaun, taytayun niya hinangan niya hagdan, sin di' niya kakausan. Na ampa in bar-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' pagbahasahun ini laung niya kontento. Ha, awn pagtawagun ta, amu in laung ta kakontento ha lawm sin pangatayan niya. Bang unu in dihil kaniya, magtini pagsukur. Amu in piyagsipat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Laung niya bang sila dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala musiba, panandas, hipagsabar. Sipat yan sin bar-iman. Bang kaw sa bar-iman da pa Allah Ta'ala, hipagsabar. Andu' hipagsabar pa Tuhan. Na bang sila ragpakan sin amu in karayawan, ni'mat, anugharaan sila sin Tuhan Rabbul Alamin, blessings, anugharaan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, unu-unu na dayn ha manga rijiki'. In hinangun nila, hipagsukur. Allah. Hipagsukur pa Tuhan Rabbul Alamin. Hipagsukur nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan ni'mat, kiyarihil kanila sin Tuhan, tiyu'-tiyu' na ka, mataud na ka, iyanughara kanila, hipagsukur nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihadtu in bar-iman. Bihadtu in bar-iman, manga ummat muslimin. Na wayruun laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ha? In sipat ini, wayruun ini ha dugaing tau, way. Way ini kan siyu, kan siyu, kan kuwan, wayruun. In sumipat da sin sipat, piyagsipat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ini, ha manga tau mattan bar-iman, amura in manga sila nag-iiman bunnal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sila in nagsisipat sin sipat yaun. Na dayn ha sabab yan, hikanasihat ku kaymu, hikabulansang ku kaymu. Bang unu in iyanughara kaymu sin Allah, pagsukur kaw. Arakala' in pagsukur mu pa Allahu Ta'ala, amu in kiyarihilan kaw tiyu'-tiyu' na ka, mataud na ka. In yan mahinang paparsababan, hikaganap pa, hikataud sin rijiki' mu. Hikaganap, hikataud pa sin dihil kaymu sin Allah. Karna' in Allah namayta'. وإن تعدوا نعمة, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala didtu ha ayat, laung niya, لئن شكرتم لأزيدنكم. Bang kamu magsarang-sukul. Magsukur pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, لأزيدنكم. Ay, tantu tuud. Ganapan ku laung sin Allahu Ta'ala. Ganapan ku in kiyanugara' kaniyu ni'mat. Ganapan sin Tuhan Rabbul Alamin. Na hangkan na, ya kaw kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andu', subay kaw kontento. Atud pa kaw, hangkan in Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' sa kan pakitaun ikaw paaturun pa mataas dayn kaymu. Sa' daakun kaw paaturun pa mababa' dayn kaymu. Bat mayta', supaya maawn in pagsukur ha lawm pangatayan. Di' kaw mangayu', mayta' ini biya' ini rin, di' kaw makabihadtu. Maraw na isab yan, awn bay mu. Maraw na awn katugan mu. Maraw na awn dingding mu, awn atup mu, awn na in kaibanan tau, awn in mas miskin pa dayn kaymu, wayruun bay. Wayruun atup. Amura in hinang atup langit, in hinang dingding na amuna in kuwan, in lantay amuna in lupa'. Matug na hadja hawnu-hawnu. Matug ha karandanan, matug hawnu-hawnu, karna' wayruun bay, wayruun pamilya, wayruun lasiya. In kamiskin nila. La hawla wala quwwata illa billah. Amu pagbasahun in pagkaun, makakaun sadja bang yaun na yaalup in pagkaun. Atawa kan pagbahasahun ta, amu in makakaun sadja ha lawm sin hangka adlaw makaminsan. La ilaha illallah. Makaminsan da in pagkaun ha lawm sin hangka adlaw. Na, mayta' pa kaw matawad? Di' kaw magsarang-sukul pa Allah. Sin yan kaw iyanugharaan niya. Pagsukur kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ummat muslimin, kiyaulungan sin Allah. Andu', ayaw mu aturay mataas dayn kaymu, karna' in kabayaan mu abutan mu in biya' iyabut niya. Karna' in kitaniyu katan natutupung in rijiki' natu' sin Allahu Ta'ala. Ha lawm pa kitaniyu pakandangan sin ina' natu'. Yadtu pa kitaniyu ha lawm sin tiyan. Ha? In pagsulat sin rijiki' ta nalukis na. بكتب رزقه وأجله وعمله، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yadtu na katan. Kiyalukis in pakaradjaan sukud mu. Magkarayahan kaw, magkamiskinan kaw. Makusug kaw, biya' diin kaw. Liyukis na asal katan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In rijiki', in amu in suku' mu, lugay mu di ha dunya pila in mausaha mu. In suku' mu di ha dunya pila in madawhat mu. In makaun mu, in mainum mu. Kaingatan natu' katan sin Tuhan Rabbul Alamin. Dayn ha sabab yan manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay paawnun ta in pagtawagun namu' in kakontento, laung sin Tagalog. Ha lawm pangatayan ta. Ayaw kita matawad. Ayaw. Bang kita marayaw na laung sin bahasa, nakakaun kaw, nakainum kaw three times a day. Three times a day nakakaun kaw. Na unu pa in piyagsakitan sin ū mu? Unu pa in biya' manga piyagproblemahan mu, in kabayaan mu, abutan mu in langit sin di' mu abutan? Pag-usaha kaw, lawaga in rijiki' sin Allah, karna' natutupung na in rijiki' ta, kita ra kuman in maglawag. Kita ra kuman in magdawhat kaniya. Natupung na in rijiki' mu, kaymu di' makakadtu pa dugaing tau. Bang unu in tiyupung kaymu sin Allahu Ta'ala, amura tuud in kaymu. Na in rijiki' niya kaniya di' makakaniya. In rijiki' mu kaymu di' makakadtu kaniya. Kaymu ra tuud. Karna' amura tuud in kiyalukis kaymu. Na manga ummat muslimin, ayaw kita matawad. Hipagsukur ta pa Allah in yari kita nakakaun. Hipagsukur ta pa Allah in yari kita nakainum. Mataud taymanghud ta di' makakaun. Mataud kataymanghud ta yadtu ha dugaing hula' in pagkaunun lupa'. Mataud kataw taymanghud ta yadtu ha dugaing hula' in pag-inumun amu in tubig kanal. Amu in tubig ulan miyaba, nahinang na baha' yaun. Wayruun na tubig, amu na tuud in sawrun. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah. Di' kaw magsarang-sukul ha Allah. In yan kaw isab biyusan niya rijiki' mataud. Makakaun kaw, makainum kaw, subhanallah. Pagsukur kaw pa Allah. Andu', pagsukur kaw pa Allah. Dayn ha sabab yan manga ummat muslimin, kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun sarayaw-rayaw hinangun sin bariman, amura ini pagsipat niya. Hisangun niya in sipat yaun pa ginhawa-baran niya. Hisangun niya. Sabab in kamatauran bangsa ta magpakamatay, magtimbak, maggantung, puas laung ta dayn ha manga problema niya ha alta', problema niya ha family, problem niya hawnu-hawnu na. Sabab wayruun niya piyagtawakkal in ginhawa-baran niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' niya biyutang in ginhawa-baran niya, in kabuhi' niya, piyataytay niya, mawn pa aturan kabayaan sin Tuhan niya Rabbul Alamin. Ampa in Allahu Ta'ala di' kaw pasaran. Di' kaw niya pasaran. Yan tanda' niya nagnanapas kaw, buhi' pa kaw. Pagsukur kaw pa Allah. Hangkan kita sambil pagkaun. Diyaakan, siyara, iban hinduan kita sin Nabi, biya' diin in pagsukur ta pa Allah. الحمد لله الذي أطعمني. Sanglit pudji pa Tuhan magtuy. In piyakaun aku, أطعمني ورزقني. Iban rijjikian niya aku. Dihilan niya aku pagkaun, piyakaun niya aku, piyainum niya aku. Sin wayruun makadihil yaun buat malaingkan amura in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya in tag-atasan iban tagkawasa sin katan. Na hangkan na manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha manga kahinapusan, patumtum ku, andu', biya' na sin ari. Butanga ha atay mu in pagsukur. Ayaw kaw umatud pa mataas dayn kaymu, bat kaw di' magkaginisanan. Bat kaw ma-depress. Ha, bukun. Sa' atura in mababa' pa dayn kaymu bang biya' diin in kasigpitan, biya' diin in kahalan, pagbasahun, amu in mistang da kuman, iban gandum in kaunun, wayruun. Pagsukur kaw pa Allah, ha unu-unu in dihil kaymu, karna' mahinang yan tiktuhanan, hikataud sin rijiki mu. Ayaw kaw ma-depress, ayaw. Ayaw kaw ma-hopeless, ayaw. In Allah Ta'ala, bang mu piyagtawakkalan, in ginhawa-baran mu, iyungsud mu na kaniya. Baya'-baya' na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tungud mari kaymu, ini kaw himinang di sin sabab, di' kaw pasaran sin Allah. ومن يتوكل على الله. Hisiyu-siyu in nagtawakkal pa Allah, حق توكله, sin mattan iban bunnal tawakkal kaniya, فهو حسبه. Ay mamarahi na. Tuput tunggal mamarahi in Allahu Ta'ala tumabang sin pakaradjaan mu di ha dunya, labi awla in pakaradjaan adlaw akhirat. وأقول ما تسمعون، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.